abang pule. Oi. Nak merokok. Baju abang pule tadi. Bikin baju. Adik amat nyium nenek. Kalau bapak lah biaso diurut, eh? Iyo, biaso aku diurut, dikerek. Kebiasaan, ya. Iya. Banyak aman bejalan 20 tahun lebih. Anak 30 tahun bejalan terus. Nyari buruan. Nyari buruan. Iya, itu. Pakai gerobak apa pakai apa? Pakai gerobak aku. Idak, bapak idak ini, idak ngagen, idak nerimo, nerimo. Idak, idak ngagen. Cuma ngumpul bae aku sebulan sekali, bejual sebulan sekali. Ke agen itu ya? Di sinilah agen parak. Dekat, iya. Nyari. Kalau berapa sebulan dapat penghasilan, Pak? Kadang, kadang kita tu ado rezeki dapat penuh gerobak. Kadang tu kosong. Dak pacak. Banyak lah wong. Iya, iya. Banyak mastif tu. Banyak wong. Mak ini hari dak tambah banyak. Tambah banyak, Pak, iya. Iya, tempat kami kan semenjak corona kan tambah banyak. Iya, berapa ikok be? Pagi yang lain lagi siang. Ado yang membawa bini, ado yang membawa anak, macam-macam. Nah, itu yang galak malam itu. Malam. Bukan sebelum corona kak lemak mencari barang. Idak berebut-rebut, orang ada kurang, dak banyak. Anak berapa, Ibu? Oh, sama cak kami berarti empat. Tamat galo sekolah, Bu, ya? Sudah selesai galo. Lah kawin galo sudah? Masih gadis sikok, pucuk. Ado kawannya. Bawa motor. Dari buruan selesai galo sekolah anaknya. Alhamdulillah. Yang lain tu lah, alhamdulillah. Syukur be, Pak, ya. Jalani hidup ni. Ini ngejak laki ni diberhentike lakinyo begawe. Oh, dak boleh. Iya, dak boleh. Aduh, aduh. Iyalah, orang anak kecil-kecil susah juga. Mau mano nak begawe. Heeh. Sakit, eh. Iya. Lagi repotnyo ni, tigo kecil-kecil mak ini. Dak pacak nak nyari duit. Mama. Nah. Yang besok belum pacak ngasuh. Iya. Tapi lemaknyo pas besak-besaknyo, Mak. Iya. Cak kami nah. Lah besak-besaknyo lemak. Iya. Duh, duh. Sakit galo, oi. Lamo bapak dak beurut kan? Lah lamo aku dak beurut. Aduh. Ya Allah. Aduh, aduh. Aduh. Ya Allah. Aduh. Ayo dia diam. Tegak orang. Oi. Ini gigi ado lagi, oi. Apa? Ini gigi ado pisau. Mana? Di tangan kamu, nah. Eh, cak peso, cak ado peso. Cak disilet-silet, Pak, ya. Rasonyo. Tidur dulu. Ah, sakit. Pecah tukang terapi dulu, Mak, itulah. Nyit, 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 dia, nah, aku pecah strong ku, Kak. Payung, oh, dia ngomong kayak Aduh, aduh. Sakit, oi. Dak ketahan sakit. Ado pengentalan darah, Bapak. Hah? Ado pengentalan darah. Ah, kan? Mungkin nian. Jadi nyumbat lari ke otak. Juga sakit pala. Aduh, aduh. Ya Allah. Ui. Darah dak naik. Dak lancar nyumbat. Sirkulasinyo kurang lancar. Mati sakit yang itu. Keringat. Kolesterol istilahnya ya. Kolesterol apa? Kolesterolnya tinggi. Ya, waduh. Dak tahu, dak kuat, nah. Kesek, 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 kesek. Ya, Bu, eh. Ni ada pula kuat. Aduh, tapi sakit. Aduh. Cak ado pisu je ku di tangan tu. Sudah sakit sekali, baiklah. Yang penting sakit sembuh. Aduh, aduh, aduh. Sudah sembuh. Aduh. Pantasnya. Aduh. Ya Allah, sakit, oi. Gitu. Maju, Bapak. Nah, ngapo akek nah? Nah, akek ngapo, Dek? Sayang akek, sayang akek. Mana? Sayang akek mana? Sayang, sayang. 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 Aduh, aduh, aduh. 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 Nih, nih. Pas pintu. Nih, nih. Ya Allah. Aduh, aduh, lagi sakit, oi. Aduh. Bapak ni kena luka bakar juga dulu ya, Pak, ya? Itu, kaki. Iyo, sakit. Sama cak kami ni. Aduh. Apa ni dia tu? Oh, nyucuk mate. Nyucuk mate. Ih. Ya Allah, sakit, oi. Nah, kalau kan nyucuk mate. Aduh, aduh. Nah, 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 nah. Yuk, yuk, ni Muna. Yuk, yuk, yuk. Nah, Mek, oi. Duduk tu. Debu galek bawah, Kak. Ui, ya Allah. Aduh. Ngapa sakitnya itu, ya Allah. Aduh, aduh. Ya Allah, ya Tuhanku. Aduh, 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 aduh. Aduh. Hai. Sakit, oi. Agak ke situ ya. Agak ke situ. Iya. Maju. Maju. Ini, ini. Di tangan dia. Ya Allah, ya Tuhanku. Cucuk mulut ya. Boleh, boleh. Aduh. Ada bau kangin. Aduh. Aduh. Kena kibek angin nu. Tidur tu sakit. Ini, ini, ini. Ya Allah, ya Tuhanku. Aduh, ya Allah, aduh. Oh, aduh. Aduh. Cantik. Aduh. Sekolah lah, sekolah lah. Aduh. Ya Allah, ya Tuhanku. Aduh. Aduh, aduh. itu.